Mawa bwino muli ndi ine Dave Kadama kukulandirani ku nkhani zathu mwatsatanetsatane pano pa TTV. Poyamba nayi mitu yake. Kafukufuku wapeza kuti panalibe kukonzedwa kulikonse kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena 8 aphedwe. Bungwe la NIF layamba ntchito yogawa fetereza kwa alimi omwe akupindula mu ndondomeko ya ngongole ya zipangizo za ulimi. Ndipo mu nkhani zina makhonsolo awalangiza kuti achepetse nthawi yomwe anthu amadikira kuti alandire ndalama za mtukula pa khomo. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Komiti imene anayikhazikitsa kuti ifufuze chimene chinachititsa kuti ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu igwe yati yapeza kuti panalibe kukonzedwa kulikonse kuti anthu aphedwe. Komiti yati ngoziyi idachitika kamba kakuvuta kwa nyengo komanso kutayirira kwa anthu omwe ankayendetsa ndegeyi. Komishoni yati sinapeze umboni osonyeza kuti ndegeyo inali ndi vuto, komabe iyo atakufufuza akafukufuku wa izi akuchita bwino lomwe ndi aku Germany. Mkulu wa polisi mdziko muno Marilyn Yolam wachenjeza onse ogwira ntchito m'misewu kuti asaphwanye malamulo mu nyengo ya chisangalalo. Ayolamu ati apolisi afuna kuthetseratu ngozi zapansewu pa chikondwerero cha chaka chino cha Krismasi komanso ngozi zina zomwe zimabwera mu nyengo ya mvula. Iyo anayankhula ndi Sam Kalimira. Tiyeni pamene tikusiya nyumba zathu kupita malo ena aliwonse amene tikupita, nyumbazo, makomo, mawindo akhale kuti ndiwokiya bwino, ndiwotseka bwinobwino. Komanso anthu amene tawasiya pa nyumba tisasiye anthu amene tikuakayikira, amene ndiokayikitsa achibale kaya mwina antchito kumene pala antchito ena amene amatha kupangana ndi anthu kuti adzakubereni. Kachiwiri ndimafuna ndichenjeze kuti nthawi imene ndi yachikondwerero ndipo tizimwa, koma chonde tisamwe ndikuyendetsa galimoto. Tikamwa ndikuyendetsa galimoto ndiye kuti tikuyika moyo wathu pachiswe komanso anzathu amene akuyenda nawo pa msewu. Ndipo nawo apolisi mchigawo chakumwera chakuzambwe kwa dziko lino ati akhwimitsa chitetezo mnyengoyi. Mkulu wa apolisi mchigawochi Anoel Kaira ndiye wanena izi pa ulendo wa ndawala omwe cholinga chake chinali kulimbikitsa matupi a apolisiwa. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Poyankhula pa ulendowu, akomishonala Kaira anatsindika pakuzipereka kwawo pa nkhani yopereka chitetezo mu nyengoyi. Iwo ati achita izi polingalira mavuto omwe amadza kamba kakuchepa kwa chitetezo mu nyengo za chisangalalo cha Krismasi ndi chaka chatsopano. Cholinga wani kupereka uthenga kwa anthu achigawo chinocho chakumwera kumpatikira Blantyre, Limbi, Sochi, malo ozumbulira kuti apolisi alipo. Nthawi ya Christmas inoyo asade nkhawa tipanga chothekera china chilichonse kuti miyoyo yawo ikhale safe. Banki ya NBS yomwe inathandiza ulendowu ndi ndalama, Aida Chilumpha ati apereka thandizoli polingalira ubale wabwino pakati pa bankiyi ndi ogwira ntchito za chitetezo mdziko muno. Uwu ndi ubale umene unayamba zaka zingapo zapitazo. Akakasi koyamba tinayambira ku Lilongwe, chaka chatha tinayindanso kuno koma tinayambira msewu wa Zomba. Lero tayambira msewu wa Lilongwe kubwera kufika pano pa head office tipitirira mpaka na Kulimbi mpaka na ku Big Division. So kwa ifeyo ndi ubale okhazikika onsewa, Malawi Prison, Malawi Police, Malawi Defense Force ndi anzathu amene timagwira nawo ntchito limodzi. So ngati banki yosamala timafuna tikhale pafupi nawo, chimene akutifuna kuti athandizire tikhale pakati pawo. Pa ulendowu panalinso akuluakulu akunthambi ya Malawi Prison Service, Malawi Police Service komanso asilikali a polisi. Bungwe la NIF layamba ntchito yogawa fetereza kwa alimi omwe akupindula mu ndondomeko ya ngongole ya zipangizo za ulimi. Izi zikuchitika pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa feterezayo m'madera ena mdziko muno. Mkulu wa za ngongole ku bungweri a Whiton Mweta
wati izi zithandizira kuti alimi akhale ndi fetereza mu nthawi yake chaka chino. Amweta akufotokoza zambiri. Alimi athu anadandaula kuti mukudziwa ino kuti zipangizozi zikuperewera kuli madera ambirimbiri amene zifunike, maprogramu ambirimbiri aboma amene afuna kuti fetereza uja akafikeko. Ndiye tikampatsa munthu ndalama iyo je ndikumazungulira kuyang'ana fetereza ndikusampeza ndi kuti ali ndi ngongole m'mabuku mwathu koma alibe fetereza. Ali ndalama zoti azabwezere ngongoleje zikuyenda kuchokera ku ulimi umene umafunika kuti ugwiritsidwe ntchito ndi fetereza. Ngati fetereza palibe, ulimi ulipo palibe. Ndalama zilipo zoti zabwezedwe palibe so zimenezo. Ndichifukwa tena kuti tilowepo tithandizane ndi bungwe la anzathu la boma la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund tiwatengere wanthu fertilizer. Muthandizidwa ndi smallholder aja tiwatengere fetereza kufupi ndi kumene ali nako. Richard Banda akuneno ndi mmodzi mwa alimi amene atenga nawo ngongoleyi ndipo afotokoza motere. Ndachita pa apply 2.5 million. Pa 2.5 million ndiye kuti ndikudzatenga fertilizer yo wa 1 million kwacha. The other money yotsalirayo ndi imene atatatikire ku account. Panopo ali pa madera ena ake amene fertilizer kumakhangata kusowa. Ndi chonchi kupezeka kwa fertilizer chokuti mbali imodzi tangotenga fertilizer naona kuti mwina makati futikitsiraponso. Fertilizer ndosowa zambiri. Komanso mwina chifukwa tikanatha kusowa ndalama zoti gule fertilizer zoti kugwiritsa ntchito mundako. Komano panopo wani zoona kuti fertilizer yo wapezeka. Ndalama iso tikatha kugwiritsanso ntchito mbali ina kaleba kena kake zinthu zimene zoti zikanakhala zabwino yani koma papa zikachita improve kwambiri. Tikadali pa nkhani ya ulimi, phungu wa dera la Chikwawa Mkombezi Abida Mia wati wadzipereka potukula ulimi wa malonda m'boma la Chikwawa. Poyankhula pa msonkhano okambirana ndi anthu kwa Saopa, Amia ati akulimbikitsa ntchito zotukula miyoyo ya wanthu makamaka amayi. Zambiri mulipotiri la Thomas Chilaya limene akuwerenga ndi Samband Junior. Amia yemwenso ndi nduna ya zamadzi ndi ukhondo atsindika zakudzipereka kwawo potukula miyoyo ya anthu kuphatikizapo amayi. Iwo adalonjezanso kuti adzipereka popereka zitukuko zimene zitukule miyoyo ya anthu. Nditangofuna kukhala MP ndinaona kuti kundali gap yaikulu pankhani ya madzi. Pamene ndimazungulira anthu amangodanda pankhani ya madzi. Ndinawuza kuti ndifuna ndikhale MP wanu amadanda pankhani ya madzi. Nthawi yomweyo ndazungulira kukaona ndi madonor partners kuti andithandize kuti andibodere mchiuko namba 2018 2019 mpaka na lero ndikumapo kuthandiza anthu pankhani ya madzi kuti azimayi azisamba mamawa ndi madzulo komanso asamavutike kuti mtunda wautali kapeza madzi. Wapampando wa bungwe la alimi a Jairos Regi anayamikira utsogoleri wa Amia. Iwo ati kukhazikitsidwa kwa macooperative kwathandiza kwambiri alimi ang'onoang'ono ku Ngabu kuti azipeza phindu mu ulimi. Kunoko titukuka kwambiri chifukwa timaberedwa kwambiri ndi mavenda. Venda mabwera nite kumene akudziwa iye. Kena ife timangukuzi fori yuswa kolowa. Kwathu kuno zachitika chifukwa choti timatha kukwanisa alimi kukhala pagulu kulima mbewu zathu kukolola. Tikakolola timayika pa mulu umodzi koma timakwanisa kunena kuti tikasiya ngati apopo pamene kasala nsika. Nsika pamene tukasala nsika dzuwa imakhayo kuomba katundu athu amatsika mspidi maweti. Mwinaso mvula imenenso imathaso kuonongaso koleteya nyama ya katundu athu. Ndondomekozi zakhazikitsidwa ndi cholinga cholimbikitsa ulimi wopindulitsa komanso kutukula miyoyo ya anthu pachuma. Yemwe amatsogolera ntchito za ndondomeko ya mtukula pakhomo Achiso Msowoya walangiza makhonsolo kuti achepetse nthawi yomwe anthu amadikira kuti alandire ndalama zawo. Koma Msowoya ati ndokhutira kuti ndi momwe makhonsolo osiyanasiyana akuyendetsera ntchitoyi yomwe imalandira thandizo kuchokera ku World Bank. Florence Mwale wadza mtiripoti ili. Ndondomeko ya mtukula pakhomo indayamba mchaka cha 2006 ndipo imafikira manja ovutikitsitsa pofuna kuthetsa njala komanso umphawi mwa zina. Ndipo khonsolo ya boma la Nsanje ndi yomwe asankhidwa kuti achita bwino kuposa onse poyendetsa ndondomekoyi. Iyo yakwanitsa kugwiritsa ntchito njira zopezera ndi kulembetsa anthu atsopano olandira thandizo kufika pa 95% ya anthu omwe anali oyenera kuthandizidwa.
mmodzi mwa akuluakulu kukhonsoloyi Amakishet Dagamau wati mgwirizano wa nthambi zosiyanasiyana kukhonsoloyi ndiomwe wapangitsa kuti izi zitheke. Tinachita target ma household 7,074 takwanisa pa first phase kufikira ma household 6,755 representing 99%. Popeza tachita bwino kwambiri ndechifukwa yake tili nawo mgulu ya district council imene yachita bwino pa Zantulula pa Khomo. Zimenezi sizinabwere pazokha, inali kulimbikira kwa ntchito kwa onse aku council. Achiko Msowoya ndiomwe amatsogolera ntchitoyi ndipo akuti ndokhutira ndi momwe makhonsolo akuchitira ndi ntchitoyi. Komabe iwo ati makhonsolowa achepetse nthawi yomwe anthu amakhala kudikirira kuti alandire ndalama zawo. Chachikulu chomwe taona kuti nchofunika kuti tigwirane dzanja ndi boma ndi kuthandiza kuti chithandizo chimene chimaperekedwa kuzera mu Mtukula pa Khomo komanso mbwezera chilengedwe chiziperekedwa mu nthawi yoyenerera. Mbuyo mutaona kuti ndalama zowalipira anthu zimabwera mochedwa. Ngakhale miyezi iwiri yapita itaona kuti zamba kukhala ngati kusintha nde kwathu nkulimbikitsa boma kuti lilimbikire zimezi ndikupereka ndalama zo mu nthawi yoyenerera. Mwazina khonsolo ya boma la Chiradzulu ayiyamikira akamba kuthandiza anthu olandira thandizo kudzera mu njira zabwino zoyendetsera madandaulo a anthu. Ndipo khonsolo ya Kalonga yalandira mphoto chifukwa cha utsogoleri wabwino pakulembetsa anthu olandira thandizo kudzera pa lamya komanso ku banki. Mphoto zina zaperekedwa kwa makhonsolo amene achita bwino pa ntchito za mbwezera chilengedwe. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Kanema wa Times, tipitirize nkhanizi posachedwapa. Welcome to Premier Beta. You have tried the Racer, now play the Baster. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take mpamvu. Popitiriza nkhani zathu, amayi mchigawo chapakati ayamba kuwunikanso ndondomeko yokhudza amayi yomwe anayikhazikitsa mchaka cha 2019. Mwazina ndondomekoyi imakhudza maufulu a amayi kutengapo mbali pa ndale. Amayiwa akuwunikanso ndondomekoyi kuti igwirizane ndi momwe zinthu zikuyendera padakali pano. Rebecca Chimjeka walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Blessings Mpenganjira Changata. Kathewera Banda anati kuwunikanso ndondomekozi nkofunika chifukwa zinthu zambiri zinasintha. Padakali panopo tikayang'ana kabineti yathu
ikusatira 40-60 quotas zimezi ma Gender Equality Act. Pale azimayi ena amene asankhidwa maudindo ku parliament umene parliament inasankha azimayi kukhala speaker komanso second deputy ndi speaker ndi azimayi. Komanso tikayang'ana maudindo aboma akuluakulu mupeza kuti muli azimayi, inspector general ndi azimayi. Mmodzi mwa amayi omwe anali nawo pa mkumanowo anati kuwunikanso kwa ndondomekozi kuthandiza momwe amayi angamathandizire zinthu zosiyanasiyana. Kumalawi kuno tikumana kwambiri ndi ngozi zimene zikuchitika mwadzidzidzi, ndipo boma timadziwa chaka ndi chaka limalandira chithandizo chochokera ku thumba lija limatchedwa climate finance loti lizithandizira anthu amene akhudzidwa ndi ngozi kaya kugwetseredwa manyumba. Timafunika kuti ifeyo tipempha boma kuti ndalama zimene zija zizigwira ntchito zizafikira azimayi amene akhudzidwa m'midzimu, azimangiridwa kapena kubwezeretsedwa katundu amene waonongeka. Chaka cha 2019 amayi amapanga ndondomeko 11 zomwe mwazina nkufuna kukakamiza adindo kuti aziganizira amayi akamasankha maudindo. Kampani azilimbikitsa kuchulutsa chiwerengero cha achinyamata amene akuphunzira luso lamanja amene amakaphunzira ku kampanizi pofuna kusula luso lawo. Mkulu wa gulu la sukulu zophunzitsa luso lamanja pansi pa TVET Benson Munjiwa wanena izi pa mkumano omwe anachita ndi kampanizi zosiyanasiyana. Selina Tambula wadza zambiri. Amongiwa ati mwazina mkumanowu uthandizira kulimbikitsa ubale pakati pa sukulu zophunzitsa luso lamanja ndi makampani kumene ophunzirawa amapita ngati mbali imodzi ya maphunziro awo. Tapanga izi chifukwa chona kuti achinyamata athu tikamaphunzitsa amapita mu makampani imene amakaphunziranso kuonjezera luso limene aliphunzira college. Makampani atsegula makomo awo kuti no azitenga achinyamata aluso lamanja kuti azikaphunzira mu makampani imene mucha chifukwa tikudziwa kuti dziko lisinthe. Tipanga achieve kapena tikwanilise masomphenya a 2063 zikudalira kuti achinyamata ophunzira bwino ntchito za manja ndamene angakwanilise zimene zijazo. Mkulu wolemba ntchito anthu ku kampani ya Bakresa Richard Chereko wati dziko likufunikira achinyamata aluso pofuna kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Anthu amene akusulidwa, ana amene akusulidwa ku masukulu akubwera kuzafuna kugwira ntchito. Ndiye tikuyenera kuti timvane kuti kodi aphunzitse zotani, kodi ifeyo ku industry kuli zinthu zotani zimene zikuyenera kuti ziphunzitsidwe. Ndiye zithandizira kuti iwo akabwerera akadziwe mokonzera mwake mwanawo. Ndipo a Crispon Daudi amene ndi mkulu wona za maphunziro ku bungwe la TVETA ati iwo apitiriza kuonetsetsa kuti sukulu zophunzitsa luso zikugwira ntchito yapamwamba. Zimene tikuphunzitsazo ndi zimene atiuza ochokera ku makampani ku maindustry kuti zimene tikufuna ndi ziti ndizi, chifukwa mapulogalamu amenewo amakhala kuphunzitsa anaja jonga chota kamapsa akhale ali ready kukagwira ntchito ku college ku industry straight. Ndiye timabweretsanso anthu aku industry makoleji ndi ma stakeholders ena pamodzi kuonetsetsa kuti curriculum imene tikuyipanga ikunena zimene zili kunjako zimene zingathandizire mwana kupeza ntchito kapena kuzikhazikitsa payekha kumapanga zina zokuti zikuzothandiza moyo wake ndi mabanjawo. Makampanewa analonjeza kupititsa patsogolo ubale umene ulipo ndi sukulu zophunzitsa luso lamanja mdziko muno. City Pentecostal Church kudzera ku nthambi yake ya King's Kids yatsindika kufunika kogwirana manja pofuna kuthandizana omwe amapezeka kungoyendayenda m'misewu. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi Auspicious Ndamuwa wati mwana wina aliyense ali ndi kuthekera kodzakhala nzika yodalirika atasamalidwa bwino. Iyo ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pa mkumano okambirana za vutoli. Mafuna kuti pakhale mkumano wa ife komanso ndi anthu a mu mzinda wa Blantyre kuti tione mavuto amene ana madandaula nawo pansewu. Komanso kuphatikizapo apo tili ndi ana ena akuluakulu amene onena kuti siku anasiya kalekale sangabwererenso mkalasi. Ndiye timanena kuti timafuna kuti ana amenewa tiapezere malo kumene akhoza kuphunzira ku ntchito za manja.
pali makampani ambiri mplantamo ena amapanga za welding ena apanga mwina za carpentry kuti akhoza mwina kutengerapo mwana mmodzi kaya awiri kandi mmene angatere kuti ana amene aja akaphunzire kena kake kuti ana aja akachoka pansewu pakhala kunena kuti pansewu paja tipopangiso kuti ndi pansewu pakhala pabwino funena kuti ana ena mwina amene amaone kuti mwina amasokoneza pansewu achokapo ndipo apatsidwa upangiri opanga zinthu zimene zikhoza kuwapindulira pamoyo wawo tsiku ndi tsiku. Mark Munama ndi mmodzi mwa akuluakulu a polisi oyang'anira za ubale wawo ndi anthu a mu mzindawu. Mwana ndi mmodzi mwa anthu amene amasowa chitetezo chapaderadera malingana ndi malamulo amene amaona chisamaliro chitetezo ndi chilungamo pa nkhani za wana. Choncho nkhani zonsezi ifeyo ngati apolisi tizisata kuonesesa kuti mwana makamaka mu mzinda wathu uno wa Blantyre munyengo ya zikondwerero ngati imeneyi sakupezeka chisawawa komanso sakupezeka akupalamula milandu. Ana amene wangatitinga wa mapezi ndiye kuti ifeyo mogwirizana ndi anzathu a ofesi ya chisamaliro cha wanthu makamaka ku nthambi yona za wana social welfare kuti ana amene wawa tiziwatenga ndi kuwafufuza mmakwawo mpaka natikakuzindikire ndi kukawayika kukawayanjanisa kukawalumikizanisa ndi abale yawo. Pamene panso ndi pamapeto pa nkhani zathu koma tisadasiyane na insomitu yake. Kafukufuku wapeza kuti panalibe kukonzedwa kulikonse kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena 8 aphedwe. Bungwe la NIF layamba ntchito yogawa fetereza kwa alimi omwe akupindula mu ndondomeko ya ngongole ya zipangizo za ulimi. Ndipo mu nkhani zina makhonsolo awalangiza kuti achepetse nthawi yomwe anthu amadikira kuti alandire ndalama za mtukula pa khomo. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, Twitter @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Dave Kadama. Mawa bwino.